pakai motor gajah. Motor kau tu lah, oi. Ini lah hidup kameranyo ini. Motor aku jangan, motor aku. Eh, jauh lagi loh. Aku bawa tadi, tinggal motor. Salah ya? Lagi ke mama ini ya, dia kejar lah kita ya. Aja lah. Dari sekalian. Agak jauh dikit. Tuh, kiri, tunggu, Ri. Tolong, Ri. Nak ngejar eh motor kau eh? Nak ngejar eh? Nak ngejar? Nah, coba aku motor kau. Apa tadi tejingok kau tadi dekat tadi? Iya. Ngebut juga motor dia ni. Iya. Bang, agak jauh, agak jauh. Ada mobil lah, oke. Hidup kamera ni. Gak, ngebut motor kau tu, gak? Ngebut motor kau. Hah? Kamu itu mikir. Yoga lah berapa? Pakai motor orang lain, dak kira-kira. Hah? Dah, Kang, motor kau agak ngegol eh, ngebut eh. Agak egol eh. Ngapo agak egol eh dia? Oh, di kopling kau ni pendek ni aja.